Rumput liar mulai tumbuh tebal di sekitar pohon, dan inilah saatnya dibersihkan. Dengan mesin pemotong rumput, pekerja ini mulai merapikan bagian yang tinggi dan tak beraturan. Suara mesin berdengung, rumput beterbangan, dan perlahan area sekitar pohon pun terlihat lebih rapi. Prosesnya cepat, tapi tetap butuh ketelitian agar hasilnya bersih dan rata.